Thukhente A LIAN som ni le khat Benjamin mi te zi ding tuin Israel mi te mitpa a kichiamu a Benjamin mi te tunga kwa ma in itanu moin I kha ke ding hi achiu hi tua chiang in Bethela Israel mi te hong pa in pasian maya ni tak dong tu wa amau te nak pi takin akapu hi amau te in Israel te pasian to pa o tu ni in Israel te sunga minam khat apelem na ding hi thu bang hangin Israel te tunga hong tunga hi yam achiu hi azing chiang in mi te thoba in twala ya biang na taw khat lamwa mehal biang na le thunwa ma biang na apiau hi tua chiang in Israel mi te in topa ading ki khop na a Israel mi nam te khem pe sung panin kwa teng hong pai lo a hi hiam achiu hi bang hang hiam chi le amau te in topa kianga apai lo mi te to ki sain mi pa ki chiam na lian pi khat bolu a ki that ding hi achiu hi Israel mi te in asangamu Benjamin mi te khasia tu a tu ni in Israel te sung panin minam khat be hi ei te in itanu te amau te tunga zi ding in pelo ding hi hang chi in to pa to ki chiam khin I hi chiang in anung talai amau te zi ding bang chi ding hi hiam achiu hi tua chiang in amau te in to pa kyanga mitpa Israel minam te hong pai lo a om hiam achiu hi enin Jabes Gilead panin tua gya phual ki khop na a kwa ma pai lo hi bang hang hiam chi le mi te a ki khop chiang in tua la ya Jabes Gilead a teng te khat zong om lo hi tua hi chiang in mi hon te in agal hang teu mi hing tul som le tul ni tua la ya solu a payun la Jabes Gilead a teng te nam saw to babat gopun la nupi te le naw pang neu te zong hi un hi bangin na hi dingu hi pasal khem pe le pasal to alum khom sa nu mei khem pe na sumai dingu hi chi in thu piau hi amau te in Jabes Gilead a teng mi te laka pasal to alum khom nai lo nu ngak no zali mu wa khanan gama om silogya phuala tua te hong pai piu hi tua chiang in mi hon bu pi te in rimon suang pi a om Benjamin mi te kianga thu puaka amau te kianga kilem na thu ge nu hi tua hun chiang in Benjamin te hong cha u a amau te in Jabes Gilead nu mei a hinga a koi te u piau a hi zong in amawa ding in kiching zo lo hi Israel mi nam te sunga to pa in kitab khapna om sak a hi manin mi te in Benjamin te khasia tu hi tua chiang in mi hon te u pa te in Benjamin te sung panin nu mei te ki that khin a hi manin a om lai mi te zi ding bang chi ding hi hiam a chi u hi amau te in Israel te sung panin minam khat a bei lo na ding in Benjamin aswak talai te a ding in gam lua a om ding ki sam hi a hi zong in amau zi ding in itanu te I pe thei ke hi a chi u hi bang hang hiam chi le Israel mi te ki chiam khin hi Benjamin te tunga zi apia mi pa in sam sian na nga ta hen a chi u hi tua hi chiang in amau te in enun Bethel leilulam Bethel panin Shechem lama apai to lam lian pi ni swa na lam Lebanon lei to lama a om Silowa to pa ading kum simpoi kham na om hi a chi u hi tua hi chiang in amau te in Benjamin mi te thu pia in pain lengui lo te a bukin bilun lam na a silo nungak te alam ding in hong payule lengui lo te panin no te in delin mi khem pe win na zi ding chia tu silo nungak te manun la Benjamin gama chia pi un amau pa te ahia asangam pa te u ahi zongin alung kim lo na u ko te kianga again ding in hong payu chiangin ko te in amau te kianga ko te tunga happy na to amau te hong piaun bang hang hiam chi le mi khem pe zi ding gal sim na sunga kanga sak zo ke yu a no te zong amo na swa lo na dingun no te in amau te tunga u na to na piak to mu a hi ke hi ka chi dingu hi achiu hi Benjamin mi te zong tua bang ma in gam tawa amau mi aphaza to kituakin alam te lak panin azi dingun alau hi tua chiangin amau te pain agam lua na uwa chia ki ku a hopi te lam ki kin asunga ateng u hi tua hun chiangin Israel mi dang te tua lai panin pai khia uwa mi khem pe amau mi namle a in kwan pi chiat amau gam lua na chiata acha u hi tua hun lai in
in Israel te sunga kumpi omlowa amau hoi sak bang chiatin mi khem pe agam tau hi